Glan Llyn efo disgyblion Ysgol Idris. Mae 23 disgybl yma heddiw a da ni yma oherwydd y diwrnod lles a iechyd meddwl sydd wedi cael ei drefnu gan Adra. Yn syml, mae tai yn bwysig, mae safon o'r tai yn bwysig, ond hefyd mae'r bobl a'r cymunedau sy'n tai yn lleoli a wedi codi ymwybyddiaeth i iechyd meddwl. Cwestiwn sydyn, a da ni gofyn yr un cwestiwn eich yma. Llaw fyny pwys efo iechyd meddwl yma. Mae rhaid am o fi? So, gweithio i eiti, dyna ni fel diol yna, jyst bod ni'n neud. Yeah, so an affirmation is something positive. So, yes, you basically say something positive about yourself. And it's your room, your affirmation. All about you. Dyna ni, da chi wedi cael gweld sydd ath o diwrnod. Gobeithio bod pawb wedi mwynhau a bod ni wedi gallu lleihau y stigma sy'n o gwmpas siarad am iechyd meddwl. Dwi eisiau diolch i partneriaethau ni, sef Cyngor Gwynedd, Brigad Dan, yr heddlu ac wrth gwrs staff Adra i gyd.